Հոգիիդ աւելի հոգ տար, քան մարմինիդ։ Մարմինդ այն վանդակն է, որուն մէջ կ'ապրի հոգիդ, թռչունի մը նման։ Օր մը վանդակին դուռը պիտի բացուի եւ թռչունը պիտի թռչի, երթայ, եւ վանդակը մէկ կողմ պիտի նետուի։ Հետեւաբար, թռչունիդ, հոգիիդ, աւելի հոգ տար, քան վանդակիդ, մարմինիդ։